Суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралыгында халыкка мәгълүмат yetkерү үҙәге эшләй. Үҙәккә кемдәр мөрәҗәгать итә ала? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралыҡ етәксеһе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмәтов. Һаумыгыз. Илнур Әнвәрович, шулай итеп, халыкка мәгълүмат yetkерү үҙәгенең төп бурыстары һәм маҡсаты тураһында таныштырыуҙан башлайыҡ тапшырыуҙа. Ошо пандемия осоронда күп осраҡта беҙ эште туҡтатып ҡалманыҡ бит инде. Шуға күрә күп осраҡта беҙҙең граждандарға махсус рәүештә был информация еткереү өсөн, уларға тиҙ рәүештә тулы булған информация еткереү маҡсаты торғас, беҙ идаралыҡта кешеләрҙе йыйып, бер унда хәҙергесә әйткәнсә, колл-центр дигән урынды ойоштороп, унда хәҙер 10 оператор эшләй. Әгәр дә берәй һорау килеп сыға икән, әлбиттә, был һорауларҙы килеп тә, приемға килеп тә, ҡабул иткән ваҡытта алаларға була. Әммә ләкин был ошо осорҙа беҙҙең прием ябылып торҙо бит. Шуға күрә беҙ телефон аша был кешеләргә, граждандарға ярҙам итергә тырышабыҙ. Бөгөнгө көндә был үҙәктә 10 оператор эшләй. Улар көн әйләнәһен эшләп, 600-ға яҡын был телефон шылтырауҙан алып, булған һорауларҙың 60%-ын сисергә ирешә. Ул һораулар араһында бурыс бармы, юҡмы икән, сикләүҙәр ниндәй ҡуйылған, ниндәй сикләүҙәр ни өсөн һалынған, был бурыстарҙы нисек итеп яуап ҡуйырға, шундай һорауларға улар оператив маҡсатта, оператив тип әйтәйек инде, яуап биреп, уларҙың һорауҙарын сисеп ҡуялар. Хәҙергә ярҙам итәләр. Ярҙам итәләр. Әгәр дә был һорау ҡатмарлы икән, ул өҫтәлмә ваҡытта кәрәк була икән, был ваҡытта был һорауҙы беҙ яҙып алабыҙ, башҡарыусыға апарып еткереп был һорауҙы, ваҡыты еткәс дигәндәй, Күҙәтәһегеҙ, тимәк. Күҙәтәбеҙ, контролдә тотоп, уға ҡағыҙ менән яуап бирәсәкбеҙ ул ваҡытта. Мына киләһе көндә беҙ был звоноктарҙы, шылтырауҙарҙы 1000-гә еткерергә тырышабыҙ. Сөнки унда кешеләр күберәк буласаҡ, операторҙы күбәйтәбеҙ һәм күп кенә граждандарға ярҙам итергә тырышабыҙ. Уға ҡарамаҫтан, беҙҙең ҡулда бит ҡарамаҡта бик күп башҡарыу эштәре, граждандардың һорауҙары бик күп. Шуға күрә бөгөнгө көндә был телефонға шылтыратыу өсөн 2-3 минут көтөп торға, шул уңайһыҙлығы бар. Ә ниндәй телефон һандары буйынса? Ҡайҙан белергә мөмкин был телефон һандары? Был телефон беҙҙең сайтта күрһәтелгән. Телефон әйтеп үтәйем: 272-16-46, Өфө ҡалаһының коды 347. Ошо телефонға шылтыратып, эш көнөндә 9-дан 6-ға тиклем һорауҙы бирә алағыҙ, ул һорауға һеҙгә яуап бирәсәктәр беҙҙең операторҙар. Шулай итеп, тағы бер тапҡыр ҡабатлайыҡ тамашасыларыбыҙға. Үҙәктең телефоны 272-16-46. Өфө ҡалаһының коды 347. Һеҙ әйттегеҙ, бик йыш һәм күп мөрәжәғәт итәләр. Мөрәжәғәттәр күберәк ниндәй темаға ҡағыла? Бурыстарға ҡағыламы, йә булмаһа алимент ҡайтарыуғамы, нимәгә? Күп осраҡта кешенең ҙур бурысы булһа, ул бурыс тураһында белеп итә, әлбиттә. Мына беҙҙең телефонға килгән шылтырау тураһында күп осраҡта ниндәй һорауҙар? Әгәр дә счетҡа арест һалынһа, әгәр дә ниндәй сикләүҙәр килеп сыға икән, автомобилдәме икән, күсемһеҙ милектә килеп сыҡҡан сикләүҙәр ҡайҙан килеп сыҡҡан, аларҙы нисек сисергә, ниндәй бурыс бар икән, шундай һорауҙар күберәк беҙҙең ҡарамға килеп төшә. Ысынлап та бурысың бармы, юҡмы икәнлеген нисек белергә? Бында ысынлап та һеҙ әйттегеҙ, ҙур бурыстар тураһында бәлки һүҙ бармайҙыр, ә эреле-ваҡлы шул уҡ штрафтар йәки башҡа бурыстар? Бөгөнгө көнгә ҡайтҡанда, ысында килемдәрҙе, сығымдарҙы, ниндәй бурыстар бар икән, бик интекрәп белеп торға кәрәк. Ваҡытында белеп, хәл булған ваҡытта уларҙы яуап торға кәрәк. Сөнки ул бурыстар ҡайбер осраҡта көтмәненән килеп төшә. Күп кенә бурыстар суд приказы аша сисеп алына. Аның өсөн хөкүмәт тарафынан сервистар булдырылған. Беренсе сервис ул беҙҙең интернет селтәрендә, беҙҙең эҙләү строкаһында УФССП тип яҙған осраҡта башҡарыу эштәре банкының мәғлүмәт килеп сыға. Ул ваҡытта һеҙ белгән фамилияны яҙып, әгәр дә кешенең фамилияһы, исеме бар икән, уның ниндәй бурыстары бар икән, ниндәй төбәктә, ниндәй районда ҡалала булған бурыстарын белә алаһығыҙ. Унда нисек килеп сыҡҡан бурыстар белеп була, унда телефон күрһәтелгән, шул мәғлүмәт бында тупланған. Әгәр дә был ғына информацияға етмәй икән, әгәр дә һеҙ информацияны алып беҙгә берәй мөрәжәғәт итергә теләйһегеҙ икән, иң универсаль һәм иң матур, иң ябай тигәндәй ысул дөйөм хеҙмәт порталы. Урысса әйткәндә, единый портал госуслуг, ЕБГУ дип әйтелә. Моның өсөн интернеттан башҡа әлбиттә регистрация үтергә кәрәк. Ул регистрация ул хәтлем ҡыйын түгел, ауыр түгел. Әгәр дә ул регистрация үтеп портал аша беҙгә мөрәжәғәт итһәгеҙ, һеҙ булған информацияны шул уҡ ваҡытта үҙегеҙҙең кабинетҡа
бер ни дә сарафсыз алуга өлгәшәчәкбез. Тагы ла шулай ук махсус кушымта ла барлыкка килдергән шул ук башкарылган эштәр банкы кебек форматта. Шулай бит моны ул турында ла таныштырып үтәгез тамашачыларга. Хәзер бит инде кешенең гадәтендә ул баш киемен онытып калса калдыра, әгәр дә аксаһын да онытып калдырырга мөмкин, аскысын онытып калдырырга мөмкинлек бар. Әмма ләкин телефон һәр вакыт кулда. Шуңа күрә был банк данных безнең һәр приложение бар, аны телефонга күчереп була, аны куеп була телефонга. Ул шундый функциональ үтә инде. Анда белеп планди бурс бар икән. Онан башка, әгәр дә кызыкына иткән, онда фамилияләрне язып, кызыккан кешенең фамилиясын язып, ул кешегә каршы берәй башкаручы кузгатылса, бурысы килеп туга икән, ул вакытта, шул вакытта һезгә информация, мәгълүмат килеп итәсәк. Был яктан был бик уңайлы сервис, уңайлы приложение. Сынапта Эйнур Анварович, бүген кул астында телефоны, компьютерда булган кеше һәркем бурыстары турында белешә ала. Әгәр дә кешенең бундай мөмкинлеге юк икән, я булмаһа ул күзмә-күз суд приставтары белән очрашып һөйләшергә, нимәдер аңлатмалар алырга теләй икән, бу осракта дистанцион алымдан башка тагын нинди саралар бар? Дөрес әйтәгез, күзмә-күз күрешеп һөйләшүе безнең уйлавыса инде бик уңайлы ла, килеп сыккан һорауларды янәһе бик тиз итеп хәл итеп була дигән уйлар бар кешеләр. Был фикер йөри, кешенең башына был фикер йөри. Минем уйлавымса, был стереотип, дөрес булган стереотип. Чөнки бүгенге көндә күзгә күреп һөйләшеп, күп кенә булган һорауларды сисеп булмай. Ничек кенә булмаһын, гариза язарга туры киләсәк, ничек кенә булмаһын, нидер вакыт көтәргә кирәк. Уга карамастан, әгәр дә ундай теләк бар икән, безнең отделдар, безнең бүлекчәләр кешеләрне кабул итә. Алдан язылып куйган икән, килеп безгә алдан язылырга кирәк. Алдан язылырга кирәк. Ошо идеям порталы аша язылган вакытта һезнең һорауыгыз бик уңайлы, тиз хәл ителәсәк. Чөнки беренчедән был хәүфһез. Ничек кенә әйтмәһәк тә, был авыру һаман да йөри бит инде. Анда килеп нервыгыз, системагызды какшатып дигәндә йөрү кирәкмәс инде. Беренчедән, икенчедән бұл мөрәҗәгатегезде, һорауыгызды һез ничек теләйһегез, кайда теләйһегез, бұл сервис безгә генә түгел, төрле дәүләт властьларына, һаулык һаклау, шундый органнарга гражданларга була. Өйдән утырып кына ничек теләйһегез, кайсан теләйһегез, бұл мөрәҗәгат язарга була. Өченче плюсы дип әйтәйек. Сират бул язылу буенча ул зурмы? Сират юк, анда ниндәй сират юк, бер сират юк. Касан теләйһегез, күпме теләйһегез, кемгә теләйһегез, үзе мөрәҗәгате язарга мөмкинлек бар. Һәркем үзенең уңайлы вакытын хайлый димәк. Дөрес. Анда каралган сроктар да бик кыска дип әйтәйек. Чөнки әгәр дә һез гаризада икән, яша, почта шаяда икән, үзе килә икән, кабулга килә икән, бу вакытта һезнең һорауыгыз 30 көнгә һудыласак. Портал языла икән, бу вакытта кайбер һораулар 3-10 көн, иң зур сорок 15 көндә хәл ителергә тиеш. Шуңа күрә был портал бик уңайлы һәм һезнең өчен уңайлы сул дип әйтәйек. Димәк, дистанцион аралашу уңайлырак, хәүефлерәк дип әйтергә мөмкин. Буны сираттарга килгәндә пособиелар юллау һәм башка төрле белешмәләрдә юллау буенча үзгәрештәр бар. Унда да хәзер сиратһыз гына төрле белешмәләр алырга мөмкин. Шикелле, шулай бит? Дөрес, менә былтырга тиклем төрле пособиеларны юллап алу өчен күп кенә осракта төрле справкалар юлга туры килә ине. Әгәр дә был пособие юллаган кешенең алименты бар икән, ул вакытта ул безнең хезмәттән дә справкаларга тиешне. Менә былтыр без Республика Башкортстанның гаилә һәм хезмәт министрлыгы менән килешүгә кул куеп, МФЦ менән килешүгә кул куеп, был проблеманы чистек. Әгәр дә бүгенге көндә һезгә пособие кирәк икән, безнең хезмәттән һезгә справка таләп ителмәячәк. Ул справканы был оешмалар бездән үзләре һорап аласак, электрон форматта бу информациялар барып итәсәк, әгәр дә аларга килә икән, бул гариза менән, улар һезнең справкагыз юк дип, һезгә бул гаризаны кайтарырга хокуклары юк. Шуңа күрә һезгә хәзер сит районнарга сираттарда утырып, бул справканы көтүп дигәндәй вакыт сарыф итәргә кирәкмәй. Кирәк икән МФЦга барып, я булмаһа шул соцподдержка оешмаларына барып, гариза язып, я булмаһа шул порталга кайтайык. Портал аша язып була бит инде бул гаризаны. Һезгә бернинди дә справка еп йөргә кирәклеге юк бүгенге көндә. Шул вакытта бурысы булгандарның эш хакы, хатта пособиелары банк тарафыннан алына ине, тиешле сума алына бара ине. Хәзер бул федераль закон менән хаклана, шулай бит ошо хаклану сарахы махсус кодтар турында ла интекләбрәк белгә килә.
Касан был код юкка сыга? Был код былтырдан башлап эшләй башланы. Был кодка ярашлы, әгәр дә һезнең счетыгызга банкта булган счетыгызга акча килә икән, ул махсус код менән билдәләнгән. Әгәр дә был пособие икән, әгәр дә был берәй алимент була икән, я булмаһа эш хакына тотып калган сумманың яртыһы килеп төшә икән, был вакытта безнең булган аресттар эшләмәйсәк. Ул вакытта был банк структураһы был акчага тимәйсәк, һезгә был тулы күләмдә дигәндәй күсерләсәк, ул акчаны үдиркемен куллана аласыз. Әгәр дә был код юк икән, был осракта был бурыс дигәндәй һезнең акчагыз менән ябып куясак. Был кодты эш урыннан тотылып калганда бухгалтер куясак. Әгәр дә был пособие күсерлә икән, банк счетына берәй учреждение күсерлә икән, ул учреждение был кодты куясак. Әгәр дә код бар икән, был акчага бергә дә тимәйсәк. Безнең хезмәткәрдә дә арест салмаясак, банкта эшләмәйсәк, әгәр дә тура башкару кагызлары банкка килеп төшкән вакытта был счеттан акча күтәрелмәйсәк инде. Димәк, әгәр кешенең бурысы бар икән, шул ук банкка әйтәйек, мәсәлән, ул пособиеһын тиешле сумманы алып калмагандар өчен эш урынында бухгалтерларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Ул код куелырга тиеш. Ул максат бухгалтерлар куелган. Мәҗбүри рәвештә бул кодлар булгас, пособиегә тию юк. Тию тыела. Шулай да бурыслылар армиясына эләкмәс өчен, хатта судка барып итмәс өчен нимә эшләргә кирәк? Нисек вакытында бурыстарды түләп барыргамы, нимәгә игътибар итәргә кирәк? Зур күләмдә булмаган бурыстар күп осракта был торлак коммуналь хуҗалыгы булган бурыстар килеп сыга һәм оннан башка тагы штрафтар килеп сыга. Был штрафтар, был булган бурыстар 90% әйтәйек, 90% шул дөйем хезмәт порталында, хөкүмәт порталында килеп сырга тиеш. Шуңа күрә, әгәр дә башкару эше һезгә кузгатылмаган өчен, судка хәзер бирмәгәннәр өчен, был порталашы булган бурыстарды вакытында карап, штрафтар бар икән, вакытында түләһәгә яртына түләргә була бит. Шуңа күрә, әгәр дә шундый дисциплина булса, был башкару эшләре безгә килеп җитмәйсәк, һезнең счетыгызга, милкегезгә арест салмаясак, һез ирекеләр эштә был милек менән куллана аласыз. Шулай да эш судка тиклем барып иткән икән, кай вакытында түләй алырга кирәк? Был вакытта бернинди дә структур юк. Әгәр дә бар икән, мөмкинлегегез бар икән, тиз рәвештә түләһәгез, анда расходларда, сыгымнарда әзрәк буласак. Әгәр дә безгә башкару эше кузгатылган икән, ул бурысты ябырысын һезгә 5 көн бирелә. 5 көн үтеп китә инде, аннан башка тагы сындар талап итәсәк, ул исполнительский сбор дип атала. Оның күләме бик зур гына, шуңа күрә вакытында түләһәгез, ул өтәлмә килемдәр, сыгымдар дип әйтәйек, һездә булмаячак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Мәгълүматлар сынапта халыкка файдалы булгандыр дигән ышаныстабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык итәкчесе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмүтов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.